Trí, dó, haon, náid, beo. Sí chuoib seo bríon ag léamh na Nuachta as Meiriceá mar is sundúil. Neamh an 16ú lá mína nullag 2015 agus tosaíonn le mórscéal an New York Times ó inneamh sin óráid an Uachtaráin Obama ón Oval Office. Faríirnis ní dóile mo gur féidir am gailge chuir sin an effig ofchroch. Déaltaí é sé rách tá cuma an siorga an ainm sin. Agus mar sin fágam muid é mar Oval Office. Níor bheith seo ach an tríú uair a thug an Uachtarán Obama óráid ón effig sin agus is dócha gur iirecht é bhéim a leagan chromchúis an ábhair. Deir an Uachtarán faoin bhagairt seo go sárófar nó le bheith crín go sáróimid é. Admhaíonn an Uachtarán Obama go bhfuil cearthaí phobal an náisiún agus go bhfuil faoi muintir an phobal sin a thuaimhniú agus mo ghrainn é tá sé géire seo dhéanamh agus sílim go bhfuil teachta láthair maithaige. Gomparáid leis sin té a tháinig roimhe. Thug sé an óráid seo ag phríomhám teilifíse agus cheap sé an óráid seo chun bhéim a leagan achtas an rialtas i naí na bhagartha seo. Sin an méid faoin óráid ní dóilem go bhfuil mór an nua le rá faoi ach anois faoin chúpla a rinne an ionsaí. Táthar ag leagan na béime is mó an meán taisfín mhaigh. Níl dabhairt ach gur thug an bheirt faoin ionsaí seo ach níl dabhairt ach oiread ach gur rad acu an cailín seo sa Pacastáin. Ba de bhunna na Pacastáine í ach bhug a teaghlach go dtí an ráib hádach tríis ainas éigin idir a thaithir agus a ghrothárachaí faoi
airgid agus gnó. Ach má dás sí níos san Arab hádach cin síú go raibh sí ar ollscoil sa Phacastáin. Agus chuaigh sí go ollscoil ba Hawdín Zachariah dearan gahar Multan. Tá foréigin Islami ag leatha trasna na Pacastáine faoi láthir. Agus bhí an ollscoilúd ag sríonna chun stoppachar leis an éadólingt a bhí le bra fud fad a champais ach níor léir go raibh leo agus nó chuireann an ionsaí seo agus an bhean atá tíbhthíre I ráis sa spot solas. Is chosúil go rada chuí solar tháinig sí go Meiriceá ach níl mór an ireolas faoin fear chéile go fáil rada chuú sin freisin nó rihré nó arbhé rud é gur éimir siise tionchar é gnéir. Chúisíntais dom gur mhair siad ar a ghraiceannte cibé díreach cosúil cúpla óg ar bheithile agus go raibh leanamh atá fágchaíonn in dhíleachta agus marsrua an leanamh. Cad mar gheall San Bernardino I féin. Pobal é seo a raibhann cuma go raibh sé tí iompú timpeall. Bhuailú go dona é sa chúlú aic na míochta. Ní raibh mór an airgid san Nuacht as bhí an bhaile féin ag chur muile hinimircí ach bhí bchosúil go raibh sé ag teacht chuige féin. Os clíonann scéal le pictiúr persanta a bhfuil seanaithne aice ar strachailt na carach agus mí chlú na carach ó tá sí na chónaí sa chathair le 5 bliain an nús. Bhuailú go dona ag bancbhristeachtaí, sin an chathair.
Fógríú a garam effigi toffen a charach. Bhí drongannaí chaireúlach díosíocht agus ar nó cúlú le bhreistin sin sa chathair. Ní racha mé níos fuide leis a scéal sin, chaithfí mé dul a raí. Scéal na Uachtaránachta. Deir faoi go bhfuil sé ina riail ag a New York Times rudí cínte chur isteach ar gach leathanach tosaigh faoi na hiorthóirí Uachtaránachta. Marco Rubio. Bhreathann sé an dúchláin ó Ted Cruz anois, agus dá réir sin tá sé ag athhrú oribheartaíocht. Siirdas oribheartaíocht ná pleananaí a leagan arm síos chun troda. Agus tá sé ina chogaidéarag idir an bheirt sin faoi láthair do chruithe agus agnaí Florida. Well, ní amháin Florida ach an deiscirt i gcoitinne. Cháil na Giants in na Jets a réir chuma liomsa. Ach bhí seans ag na Giants an scóra leibhéalú ag an deire le field goal ach farir de Josh Brown an kickealaí a thug an kick dearnach den chlife chu an kick ar fóriil ar chlé agus bhí an bua ag na Jets. Cóghárdas Jets. Chonig mé an scéal seo inné agus feici Meiriceá inniu faoi bhó nua ábráide do haidiúí a gortaíú sa cheantar phríomháideach. Sa cheantar phríomháideach. Tá rionsde na gortathe ó chogaíocht soléir. Mar shampla lámha agus cusa ar riaraí. Ach cad margheall ar gortathe nach féidir a eiceáil. Cad margheall ar chalúint péinis mar shampla. Tá náireach do rianta dhaoine tá sé gdeanmhar sin is cúis náire ní cheartam náireach rá. Cúis náire do dóibh siúd atá híos leis an martú ach go dtí seo ní raibh mórán á a bhéidir a dhéanamh faoi. Tá siad rééis mó nua óbráide a thuairt isteach dóibh siúd a cháil féinis in phléascanaí agus bheifear ag déanamh
na chéad obráide den soort tí bhiste de bhliam nó fiú coppla bhliam. So sé scéal faoin na columma follaí a gatha tuairt fuhab. Scéal airí gid, Fannie Mae agus Freddie Mac. Chólachtaí móra, seo focail cheart a bheith bhharr a hang go faoi seo, ach bhaith sé I gan second. Airgeadas ní hé sin an focail atá bhaim muoinú beidir chólachtaí móra muoinethe ein cuidbá cúnamh ón stát agus sé tá luchtistí na mánchanaí gíre na chólachtaí seo a bhriske. Sé sin Fannie Mae agus Freddie Mac. Fiú agus ganach 7 milliúna dul imethe thart ó nár chuir na bainc seo na Stáit Aontaithe go brúach na tubaiste lena gleachtais ísachta. Tá siad ag droidim le cuspóir a chuir siad rompa bhádóin. Sin Fannie Mae agus Freddie Mac a bhrise agus scíor féin de bhrábús muoinethe an wargaí tithíochta a gháil dó féin. Gach seans ó tón an scéal go nairóí leo. So sin iad na scéalta móra I neamh. Tásúil agam gur bhain sibh tairg as agus go mbeidh muid caint lena chéile arís sar a bhfad go dtí sin guím lá maith oribh go léir agus beannacht éireamh. Slán go fóill.